beth am ddianc i ffwrdd o fyd brysur a chyfwyd. A da chi'n clywed y ceir? Mae'r gegin yn brysur hefyd. Bobol bach mae'n brysur yma heddiw. Calwch swyno gan Seren. Seren, tis yna. Yn teimlo'r swyn yn tawelu. Ymlacio gyda fflwff. Neu wrando ar gloch hudolus capten. Sefai, capten. Sut ych chi heddiw? Cyfle i fwynhau a chael sain. Sŵsia swyn, bob dydd Mawrth a dydd Iau ar Cyw.